Bienvenidos al Top 5 mejores efectos de sonido de todo el anime. Top 5 para Demon Slayer con la respiración del rayo. Top 4 para uno de los animes con mejores efectos de sonido. Sí, te hablo de Fate, en concreto de Gilgamesh con su Enuma Elish. ¡Enuma Elish! Top 3 y me duele no ponerlo en el 1 porque vamos con JoJo's, en concreto con el Made in Heaven. Made in Heaven. Made in Heaven. Top 2 para Fire Force. Sí, anime que también tiene grandes sonidos, pero en concreto nos vamos a quedar con el Crimson Moon. Y el top 1, el mejor efecto de sonido para mi gusto, no es otro que el...